Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe serayan Tuhan, Surungkun Tanjung Keriahen. Pagi enda silakoken me kerna pembahasen bahan perpulungen jabu-jabunta, bahan perpulungen jabu-jabu tanggal 17 seh 23 Mei 2020. Pe denga kita membahas kerna bahan perpulungen jabu-jabunta, mari rende kita lebe i bas Kitab Ende-enden nomor 197, Kitab Ende-enden nomor 197, siendeken kari ayat 1 saja. Kesah Tuhan usurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah erna lem saja bandu. Idilona perdosa, nina kapen man bana, "Kam si latih ras berat, Aku bandu penampat." Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i ja i bas berngi enda iberekenndu denga kesempaten man kami Tuhan, lako petangkas katandu Tuhan, bage pe lako petangkas pesanndu man kami kerina anak-anakndu Tuhan, i bas pembahasen perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Berekenndu kepentaren man kami Tuhan, ola sidupus ras perukuren kami, selah tuhu-tuhu ngasup kami Tuhan ngangkai, bage pe tangkas katandu sitisik nari begiken kami Tuhan. Bengket ku bas pusuh ras perukuren kami, selah banci mereken kepentaren man kami, guna ersikap, guna merespons kerna pergumulen kami i bas paksa enda, e me i bas situasi pandemi COVID-19. Makana Tuhan, ajarindu kami Tuhan, pegegehindu kiniteken kami, segelah erbeluhna kami Tuhan, ngangkai katandu e, bage pe banci pakeken kami katandu e jadi pergegeh man kami, guna nggeluh sue bagi si nisurakenndu. Erkelang-kelangken Tuhan Yesus Selamat kami, i jenda kami ertoto dingen erpengendes. Amin. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe serayan Tuhan, kata Dibata si jadi palas man banta guna membahas, tapi guna ncakapken kerna bahan perpulungen jabu-jabunta, tanggal 17 seh ku tanggal 23 Mei. Tanggal 17 seh ku tanggal 23 Mei, sibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh ku ayat 3 i bas pustaka kami i bas halaman 135 padan si ndekah, enda ibegiken kami man banta kerina, Imamat 1 ayat 1 seh 3. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpaan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh jenda kerna pengogen kata Dibata si jadi palas man banta guna membahas kerna bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Tema e me arus mpersembahken si mejilena, tema kitikna e me kita ngerana ketisik nari kerna persembahen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi ndai isuratken i bas kitab Imamat ndai sebagai palas man, palasta guna merenungken kerna bahan perpulungen jabu-jabunta, bahwa si perlebe si arus sieteh lebe kerna uga kin kitab Imamat enda. Kai kin isina i bas kitab Imamat enda segelah lit terbentuk pola pikirta, terbentuk pemahamenta kerna kai kin maksudna ituriken si i jenda kerna masalah persembahen enda. Jadi kitab Imamat enda isina e me aturen-aturen ersembah. Aturen-aturen ngelakuken upacara agama, bage pe aturen-aturen si man gelemen imam-imam si ertanggung jawab guna ndalankenca. Jadi i bas Imamat enda e me berisi peraturen-peraturen guna ndalanken peribadahen, guna ndalanken kerna kerina perbahanen-perbahanen si enggo itetapken Dibata, bage pe guna ngajarken kerna nilai-nilai moral man kalak Israel si adi. Nah, jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, adi iogendu kari bas kitab Imamat enda, tuhu-tuhu melala kal aturen-aturen si iperentahken Musa, ya, si iperentahken Musa guna harus ikutken kalak Israel. Sebab aturen-aturen enda memang rehna i bas Dibata nari guna jaga kebadian hubungen. Ya, enda kebadian hubungen antara kalak Israel ras Tuhan Dibata. Nah, enda jadi intina kitab Imamat enda e me jaga kebadian hubungen antara kalak Israel ras Tuhan Dibata. Bage pe kitab Imamat enda e me ngaturken uga harusna nggeluh selaku bangsa pilihen Tuhan. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, temana i bas berngi enda kena kerna persembahken si mejilena. Kai nge standar mereken persembahen si mejilena? Oke, enda tentuna jadi sada penungkunen man banta kerina, kai nge indikatorna persembahen si mejile i adep-adepen Tuhan? Kai nge standar ntah pe tolak ukurna persembahen si mejilena bagi si nimaksudken i bas bahan bimbingan PJJ enda? E makana perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kitab Imamat i je ijelasken bahwa Tuhan ngelebuh Musa i bas Kemah Perjumpaan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena man Musa, segelah ipatuhi kalak Israel sangana ia mpersembahken persembahenna. Nah, jadi lit kepeken aturen-aturen si enggo ibereken Dibata man kalak Israel, segelah ola mekarussa guna mereken persembahen. Ya, segelah ola asal-asalen i bas ia nehken persembahen man Tuhan Dibata. Sebab kai? Si bereken persembahen enda e me Tuhan Dibata. Situhuna labo enda menyogok Tuhan, enda tujunna persembahen e ilakuken labo guna menyogok, labo guna erbahan Tuhan segelah terpesona, bage lang. Tapi e me merupaken simbol guna ngataken bujur i bas pengkawali Tuhan nandangi kegeluhen bangsa Israel i bas paksa si e sada, si peduaken e me guna njaga kebadiaan hubungen antara kalak Israel ras Tuhan Dibata. Jadi ibereken Dibata me aturen-aturen si tersena guna ngaturken kerna perdalinen persembahen, mereken persembahen man kalak Israel. Bagi sieteh, persembahen i bas kitab Imamat enda tuhu melala jenis-jenis persembahen. Lit sada gelarna persembahen penghapusen dosa, pengalemi dosa. Lit ka sada nari, lit ka gelarna persembahen guna persadan. Lit ka persembahen guna niaturken oleh imam-imam ras sideban-sidebanna. Jadi i bas paksa enda, Tuhan mereken aturen man kalak Israel erkelangken Musa, kena uga aturna ia harus mereken persembahken, tah pe mpersembahken persembahenna. Sebenarna i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan, Dibata tidak menetapkan, ya, tidak menetapkan, adi atendu ersembah harus enda persembahkenndu bage. Bage, tidak menetapkan. Malah Dibata pe mereken kategori-kategori persembahan si banci ilakuken, si banci ipersembahken kalak Israel. Sebab kalak Israel i bas paksa si e berbeda-beda stratana. Oke, berbeda-beda kelasna. Lit ia kelas kalak bayak, lit ka kelas menengah, lit ka kelas kalak si mesera. Nah, e makana i bas paksa enda ikataken Dibata, ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambing. Ya, ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ka ia mpersembahken sada perik guna jadi persembahen tutungen. Ya, nah, berarti labo hanya, labo lembu. Ya, lembu labo asuh-asuhen si galang, si mbur bage. Ya, tapi ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci. Nah, garis bawahi kata banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi la ngasup ia nukur kambing, ntah pe lembu, ntah pe biri-biri, banci ipersembahkenna sada perik jadi persembahen tutungen. Ya. Ya, i bas ayat 14 ikataken, adi kalak mpersembahken sada perik jadi persembahen tutungen, ipersembahkennalah ndukur ntah pe nderapati. Nah, jadi em ia kategori i bas mereken persembahen i bas jaman si adi, i bas kalak Israel si adi. Janah je pe ikataken Tuhan, adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Nah, adi atena mereken persembahen lembu, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Adi ipersembahkenna biri-biri ntah pe kambingna, aruslah bajarna si la lit man pandangen. Nah, adi atena mpersembahken sada perik, harus ipersembahkenna e me ndukur ntah pe nderapati. Adi silanjutken guna pengogen kerna persembahen enda, adi misalna la ngasup ia mereken persembahen dalam bentuk asuh-asuhen, i bas Imamat bindu 2 ikataken, adi persembahken kalak atena man Tuhan buah sinuan-sinuan sebangsa ras page, nah, berarti labo, adi misalna la ia ngasup mereken persembahen asuh-asuhen, banci ipersembahkenna sinuan-sinuanna, buah sinuan-sinuan, buah page, tapi enda harus buah si sulung. Harus buah si mejile, labo buah-buah si la mejile. Jadi intina ndai perpulungen si nikelengi Tuhan, e me persembahen e harus ibereken si terbaikna dari yang terbaik. La banci lembu si sakit-sakiten, la banci biri-biri si sakit-sakiten, la banci nderapati ntah pe nderapati ntah pe biruru, ntah pe hewan si deban si sakit-sakiten. Harus iberekenna persembahen lebih si mejilena daripada kerina asuh-asuhenna. Nah, makana i jenda pe ituriken kerna uga cara mpersembahken persembahen e. Jenda jelas ikataken, si pertama lebe, harus persembahen e harus igeleh. Contohna bagi lembu e harus igelehna. Janah imam-imam kesusuren Harun mpersembahken dareh asuh-asuhen e man Tuhan, janah icucurkenna ku empatna dingding batar-batar persembahen si lit i bas dalan bengket ku bas perkemahen e. Jenari asuh-asuhen e harus ikuliti, kenca bage ilapahi, harus bersih, harus rapi. Oke. Cege kenca enggo iatur imam-imam ranting i babo batar-batar ingan persembahen e, janah kenca enggo ipegarana api, itamakenlah ku babo api e rubia-rubia si enggo ilapahi ndai, rikut pe ras takalna ras tabeh-tabehna. Tuka-tuka ras paha si arah pudi rubia-rubia e arus iburihi. Kenca bage maka imam-imam si ngelakuken dahin e nutungi kerina persembahen e i babo batar-batar ndai. Proses mereken persembahen ah ndai kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu-tuhu ratur ia. Igeleh lebe, encege darehna icucurken imam, ya, pemimpin Bait Allah, ku empat dinding batar-batar persembahen ingan ersembah e, encege asuhen e ikuliti, kenca bage ilapahi, kenca bage ia itamaken ku datas batar-batar, encege ipegara api, tuka-tuka ras paha si arah pudi rubia-rubia e arus iburihi, kenca bage imam si ngelakuken dahin e nutungi kerina persembahen e. E i bas jaman si nai perpulungen si nikelengi Tuhan. Em cara kalak mereken persembahen i bas jaman si nai. Keteraturen. Nah, keteraturen, kerapihen, bage e sebagai tandana kai, e simbol kai, e simbol kita erkeleng ate nandangi Tuhan Dibatanta. Ya, e simbol bahwa kita tuhu-tuhu ngataken bujur man Tuhan Dibatanta, erkiteken Dibata e Dibata si erkuasa tetap engkelengi kita, engkawali kita. E makana kita pe harus adi erjumpa ras Dibata, adi ersembah man Dibata, harus ibereken si terbaikna. Em standarna adi kalak Israel si adi i bas ia mereken persembahen. Jadi uga kita i bas jaman si genduari enda perpulungen si nikelengi Tuhan. I jenda ikataken arus mempersembahken persembahen si mejilena. Ya. Persembahen, mereken persembahen berasal dari kata-kata ersembah. Ersembah e berarti tuhu-tuhu kita mungkuk, mungkuk kita i adap-adapen Tuhan, seakan-akan bahwa kita enda memang tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan, e artina ersembah. Si pertama, mungkuk seakan-akan mengatakan bahwa kita itu tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Si peduaken ersembah e berarti kita menganggap bahwa kuasa Tuhan itu lebih besar daripada diri kita. Si peteluken e me adi ersembah e berarti kita tuhu-tuhu, ya, Gejapken adi sigejapken kerna keleng ate Tuhan, adi sigejapken kerna pengkawali Tuhan nandangi kita, berarti kita mereken persembahan sebagai simbol kita pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Adi bas gereja, persembahan e gundari enggo lanai pake persembahan tutungen ras si debanna. Enggo lit persembahan, jenis persembahan, persembahan persepuluhen, bage pe persembahan tah pe kolekte minggu perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda lanai ngenehen kerna nilaina perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda lanai ngenehen piga lembar sen si berekenndu, jadikenndu jadi persembahan. Tapi enda ngenehen keriahen ukur perpulungen si nikelengi Tuhan. Megati kita salah tangkap. "Ah, meriah ukurku, meriah ukurku, pendeta, kubereken enda," oke. E labo jadi sada persoalan perpulungen si nikelengi Tuhan. Si penting meriah ukurndu ntah lang. Sigejapken kerna pengkawali Tuhan, sigejapken kerna pasu-pasu Tuhan man bandu ntah lang. E kap gundari jadi palas kita i bas mereken persembahan. Nah, enda genduari masalah penggejapen perpulungen si nikelengi Tuhan. Labo paksaan, labo perentah si harus iikutken dengan kaku, tapi enda masalah penggejapen. Masalah penggejapen bahwa kita memang betul-betul bersyukur Dibata tetap engkelengi kita, jagai kita i bas masa-masa enda. E makana bagi kataken i bas kitab Lukas pe, "Kelengilah Tuhan Dibatangndu asa ukurndu lit, asa gegehndu, asa ngasupndu." E makana berekenlah persembahan e asa ukurndu lit, asa gegehndu, asa ngasupndu, bage pe asa ukurndu meriah. Kemana kita mereken persembahan? Labo erkiteken mereken persembahan lebe makana kita nggejapken kerna pasu-pasu Dibata, lang. Erkiteken kita nggejapken pasu-pasu Dibata si mbelin man banta, e makana sibereken persembahan. Labo mereken persembahan kita erkiteken, labo kita mereken persembahan makana sigejapken kerna pasu-pasu Tuhan, lang. Tapi kai? Erkiteken sigejapken pengkelengi Tuhan, pengkawali Tuhan, kesehatan si ibereken Tuhan Dibata. Amin pe i bas situasi pandemi COVID-19 enda, Dibata tetap njagai kita. IpeturahNa sinuan-sinuanta, iberekenNa gegeh man banta si harus memang erdahin i darat rumah. E maka erkiteken ngasup kita nggejapken si e, e makana kita banci mereken persembahen si, ya, si mejilena man Tuhan Dibata. Makana perpulungen si nikelengi Tuhan, uga harus mereken persembahan si mejilena, ola alu ukur terpaksa. Si peduaken, ola erkiteken lit motif-motif terselubung. Sebab Dibata meteh pusuh perukuren manusia. Ola alu terpaksa, ras pe si duaken ola erkiteken lit motif-motif terselubung. Tapi kita mereken persembahan erkiteken kita nggejapken, enggo sigejapken kerna keleng ate Dibata e. Si peduaken, kita mereken persembahan erkiteken kita merasa bahwa kita tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan kuasa Tuhan. Lit kiniteruken ukur perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda istilahna proyek hati. Proyek hati e labo memikirken kerna untung dan rugi, tapi proyek hati e, e me memikirken kerna keleng ate Dibata si mbelin man banta kerina. Karena perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi pe ikataken bas tema enda harus mereken persembahan si mejilena, tapi ingat perpulungen si nikelengi Tuhan, landasilah e mereken alu ukur meriah, alu asa ngasupndu, bage pe alu ukur si meteruk. Erkiteken igejapkenndu keleng ate Dibata si mbelin man banta kerina. Selamat erPJJ perpulungen si nikelengi Tuhan. Dibata si masu-masu, berekenlah persembahan si meringna, si mejilena, si luar biasana man Tuhan. E tandana kita kalak si nggejapken kerna pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Amin. Ras kita ertoto. Kekelengenndu e Tuhan, si mpegegehi kami. I bas kami mpersembahken si lit i bas kami, Tuhan. Ku adap-adapenndu, labo erkiteken lit kurang si kurang i bas Kam, Tuhan. Tapi erkiteken igejapken kami penampat si rehna i bas Kam nari, kekelengenndu si mbelin e si nemani kami, Tuhan. Ieteh kami, Tuhan, Kam Dibata si luar biasa, Kam Dibata si bayak. Situhuna, Tuhan, la patut kami mereken persembahen man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami kekurangen kami. Tapi, Tuhan, erkiteken penggejapen kami, Tuhan, kerna keleng ateNdu si mbelin e, Tuhan, maka ibereken kami persembahen kami si mejilena, si merimna, si luar biasana man Tuhan. e sebagai tandana kami anak-anak Tuhan. Ajarindu kami Tuhan, kelengindu kami Tuhan. Enda me Tuhan toto ras sembah kami, endesken kami ku Kam erkelang-kelangken, Kristus Selamat kami. Amin.